Hello, hello, ramchung ramleng nu le pa hi kom dot nan dam cio hna maw? Nihin hi September ni kua zan a si. Atu hrawng cu rianṭuan he dam lo pah he zan hnih chung video ka van tuah kho lo le. Tutan hi kan ram Kawlram chung thawngpang ai tel lai lo. Tutan cu US lei le ramdang khi Nepal Nepal ram buainak kongkau kha tutan cu biapi bikin van chim ka van i zuam lai. Nan rak dam cio lai tiah ka ruah i kan thawngpang ah kan van luh hlan te ah khan nihin ah khan USA ummi kan hawi pakhat nih phone a van ka chawnh i cu van ka chawnhmi ahcun harnak a ton a rak ton balmi hlennak a rak ton balmi kongkau kha mah te kha siaherhnak he mi tampi hna nih an ton lonak ding caah khan ralrin peknak ah rak chim te law a ṭha lai tiah a ka ti i mah te cu ka van chim ta lai. Mah cucu online in khi invest kongkau he pehtlai in ti he chon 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 nih Facebook khin messenger in chon an hmang i messenger an van chon chon nu hna WhatsApp number na ngei maw hei ti bantuk khi an kan hal te. Mah WhatsApp number kan van pek WhatsApp khan van kan chawnh i invest tuah ding khan invest kha tuah ding kan he an kan lem soi kan ti ma kha kha kan lung a tho tikah i tangka kha invest kha anmah sin khan invest kha kan tuah kan tuah kan tuah i a donghnak ah khan cun chawnh khawh an si ti lo ee ti ma kha kha mu le mah cu a tongmi nan um nan um cio ṭheo lai. Cun hmailei zongah ton khawh a si i a ruang cu ramdang kan phan cang kan ti ko bu ah hin thil sining thil sining a dawi kho lomi chentilon a dawi kho lomi hi minung tampi kan um rih kan ti ko lai cu ti. Cucaah cun khi bantuk hlennak khi i tun i ton sual khi a fawi te i hika kan hawipa a hlengtu hi pakhat cu i pakhat cu London ah ummi a si ti le hi a Facebook account hi a hrawh a ti le mu okay, delete a tuah deactive a tuah a ti le a min hi Sandra Mu si le mah hi hi UK ah ummi si te khi England ah a ummi si le amah sinah hin dollar thong hra leng kha invest ka tuah ti invest ka tuah le an hnu ahcun ka chawn kho ti lo Facebook zong kha a khongh zong kha ka chawnh tawnnak zong kha a thah viar i WhatsApp in ka chawnh zong le a tlai lo ca ka kuat zong le a zoh lo te khan um mi zeitin hmanh in tuah awk a ṭha lo e le thong hra dollar thong hra leng kha ka sung a ti mu a pam tak hei ruat u law thideng ma in rian kan ṭuan mi ka ti ma hrok hrawl le thlanmang mi hna sinah chekhat lo te a hei sung kha a poi tak a fak tak mi pakhat si cun hika han pakhat cu hi bantuk te i khi zei ka tel kan i ralrin khun ngai hau mi cu a min hi Sung Hnem ai ti le Laimi te khi a lo ngai nain Laimi rak si lo Kawl si mah minu hi Sung Hnem tiah ai timi hi Sung Yati ti khi a hei ti le Bible cang hna cu phungthluk bia ngan pahra le hme pali hna cu ai tar chin chep i mah hi Kawl a si Kawl a si i tu USA Ohio ah Ohio ah ummi a si le mah nu zong nih hin tu kan hawipa ṭhathiam cu a hlen a hlen le kan hawipa hi zei kan ti la mi lungthiang a si tikah khati invest tuah kha cu tangka cu aho paoh nih kan duh si tikah khan amah sinah hin dollar zeimawzat zong kha invest a tuah ṭhan i amah zong he tuah cu a chawn kho ti lo chawn kho ti lo khan um le a thlen cikcek tinak kha si i i kha bantuk tete khan i thlen i chawnh biak hei ti bantuk te a tongmi hi an tampi i kan zumh sual hna i anmah sinah tangka invest hna kan tuah sual si ah khan cun a loh cikcek bak a si lai. Kan hawipa nih a tonmi te kha nihin ah khan siaherhnak he mi tam midang nih an ton sual lonak ding caah ti le hi bantukin Lai min ai timi hna tete zong hi ṭha tein an profile ṭha tein check ding mi zei bantuk dah an si ti kha ṭha tein vei ding si hlathlai hmasa hau ṭha tein i fian hmasa hau a rengreng lo cun theih hngalh lo theih hngalh lem lomi pawl hi cu theih tangka kong he pehtlai lebang cun ti theih mah nih ṭha tein fiang tein theih lomi hna sinah cun invest tuah lo hi cu ṭhat cu a ṭha bik mi thil a si ti kha kan hawipa nih a tonmi thil te khan ma cucu siaherhnak he ralrin piaknak bia ka van chim ta duhmi si. Okay, tu cu Nepal ram buainak kha kan van kal ta lai i US lei kan van luh hlan te ah khan Nepal ram hi India, Pakistan hei ti bantuk hna he cun China. Hei ti bantuk hna hi ramri ai tlaimi an si i Buddhist ram an si. Buddhist ram an si i ram kan ram cio bantukin zei kan ti la sifak ram sifak ram si kan ti lai cu. Le nizan ti ni te khan an ram ah khan mino pawl lamzawhnak an tuah. Mino tampi nih protest an tuah i mah cu protest an tuahnak a ruang cu cozah nih khan cozah chungah han eihmuarnak fak ngai ti si i khati cozah chung eihmuarnak dinfel lonak diklo in rianṭuannak hei ti bantuk tete kha social media ah khan ṭial le soisel hei ti bantuk pho phozar hei ti bantuk te kha a um pah lengmang tikah khan khati Nepal cozah nih khan Facebook, YouTube hei ti bantuk, Google hei ti bantuk, TikTok hei ti bantuk khakha social media platform kha 20 leng kha a phih. Nepal ram chung an hmang kho lo ding khan a phih hna. Mah cucu mino nih an duh lo caah khan lamzawhnak te an khuapi i an khuapi Kathmandu ah hin mino pawl nih duhlonak kha an tuah i lam an zawh. Mah lam an zawhmi cu cozah nih khan fakpi in a ṭhencheu hna kan ti la cu. A ṭhencheu hna caah mino kha 29 ti protest a tuahmi mino kha 19 an nunnak a liam, minung tampi hliam an tuar i khate khan duhlonak an langhtermi kha a van fak chin lengmang, a van fak chin lengmang i a donghnak ah cun an hruaitu pa, an prime minister pa zong kha a chuak. Chuahnak ca a ṭial cun cozah vuanci ngen ngen, cozah bawi ngen zong kha tampi an chuak hna timi thawng kha vawleicung media tu lio ahcun vawleicung ah hin a linsa ngaimi thawngpang pakhat a si. I hika zawn ah hin an veipa cu Selemat pa he an hruaitu pa cu Kathmandu Post nih a van ṭial ning ahcun mah hi an hruaitu pa si i khati i duhlonak a langhtermi mino 19 an thih hnu khan mah pa hi hruaitu sinak prime minister sinak khan a chuak. Cun van zoh usih law video tete hna zong kha van zoh ta hmanh usih law a ruang zeitluk in dah mino pawl an thinhar tiah khan cun mu. Nepal ram nih an khuapi Kathmandu cu dirhmun bak khi a si ko. Nepal Parliament an phanh dir. Hi Prime Minister a inn si cun vei pawl zong inn dang cozah inn dangdang pawl zong kha an khanghmi tampi um. Hika zawn ka zaang a fak ngaimi te cu mah i pa si na ti an dawi i. Atu an dawimi khi cozah bawi ngan bak si cu. Bana Yuanci Minister of Finance si lo mu. Ram Kawl holh kan hlan si ahcun Pi Thawng Su Wunci pakhat bak si. Le mah bak khi an cozah a rawk cang kan ti la cu. An cozah kha a rawk cang e. Khi i Minister of Finance khi hei tuak law khuapi chungah khuachung ah tikhin a tli i mipi nih an dawi kha mino pakhat le bang cu a tling a van lamh la ai hlonh bak kho. Khikhi minung pakhat nih khan van chanh hlah seh law a nunnak hmanh a liam khomi dirhmun si. Minung pakhat nih khan a puh le a thit caah khan a si. Minung mipi nih an dawi cu. Khan an cozah hruaitu pawl kha mipi nih khin an fuat hna, an rem ti hna lo. A ruang cu mipi zawn ruat loin rian an ṭuan i eihmuarnak mah zawn lawng ruahnak in rian an ṭuan caah khan mipi nih khan an duh ti hna lo. Le mipi an van thawh taktak tikah cun an prime minister pa zong a rianrannak in ai din. A vuanci tampi an i din. An i thup atu han i thup i Nepal cozah cu a rawk ti khawh a si. Rawk ti khawh a si. Atu hi mino nih protest lam a zawhmi hna nih teinak an hmuh kan ti lai cu. Zeitindah Nepal cozah a van i sersiam ṭhan lai? Zei bantuk mipi cozah dah a chuah ṭhan lai timi tu kha atu hi vawleipi nih cawnh cuahmah lio si. Lai hika zawn ah hin a fiangmi cu vawlei cungah hin an buai cio. Kan Kawlram lawng si lo, vawleicung ram tampi an rak buai cio. Asinain ram tampi ahcun, ramdang ahcun mipi nih teinak an hmuh lengmang. Thailand zong kan zoh si ahcun ralkap nih nawlngeihnak an lak lengmangnak ram a si. Asinain ralkap nih a zungzal in nawlngeih an i tim lo i ram uk an i tim lo. A caan a za an ti tikah thimnak an tuah mipi cozah kha ṭha tein nawlngeihnak an pek ṭhan hna. Cucaah cun Thailand zong ah ralkap nih nawlngeihnak lak khi um pah lengmang hmanh sehlaw sau an buai bal lo. Kha Bangladesh zong kan Bangladesh zong kan hnulei ah thawngpang a rak ummi kha mino nih he cozah duhlonak an van langhter i an prime minister nu India ah a zam diam. Cozah thar a dir. Tu Nepal social social media phihkham ruangah phihkhar ruangah mino an tho ciammam i a hlan hmasa ahcun hi social media hi kan on piak ṭhan u ong u phit hlah u tiah timi lawng khan aupi nain a van fah deuh cozah nih khi thithat lonak in a van lehrulh hna tikah khan an thin a har chin lengmang an thin a har chin lengmang i a donghnak ahcun cozah chung i eihmuarnak ummi vialte hna zong kha an van phozar an van langhter chin lengmang tikah a donghnak an cozah pi kha a rawk. Le cucu atu lio Nepal ram nih a ton cuahmahmi mipi thazaang mipi ṭhawnnak timi hi hmual a rak ngei tuk. Kan ram zongah HA buainak lio te hna kan zoh tik mipi thazaang a rak ṭhawng tuk ko nain a rak ṭhawng tuk ko nain kan hlawh a rak tling thlu lo. Zeicahdah kan ti cun kan nih kan ram ralkap pawl cu nawlngeihnak kha zungzal in a tlaitu ding ah an i ruat. Nawlngeihnak kha zungzal in tlaih an duh. Ramdang ralkap pawl cu an si lo. An buai zongah nawlngeih cakha an lak zongah khan an pek ṭhan hna. Ṭha tein ram kha an sersiam ṭhan. Mipi kilvengtu ralkap, mipi a humzualtu ding ralkap kha kannih ram ahcun zungzal mipi uk beh ai timtu an si caah khan kan vanchiatnak pakhat a si ti khawh a si. 2011 lio i Libya ram Libya ram buainak kha hi dawk sullam Gaddafi kha mu Gaddafi tuanbia kha a ngaingai ti Gaddafi kha kum 20 le kum 7 ah Libya ram uktu si. Amah cu ralbawi si. Ralbawi in Libya ram uktu ah a cang. Ram a dawmi a si i Ram a dawt ruangah ram ka sersiam lai tiah a ti ruangah khan nawlngeihnak a lak i kum 27 ah Libya ram hruaitu ah a hung cang. US le nitlaklei ram hna he pehtlaihnak vialte kha a chah dih i Africa ram vialte hmunkhat te ah kan ṭan kanmah le kanmah kan i pehtlaih kan i dirkamh si ahcun US le nitlaklei ram dirkamh kan hau. Kanmah tein thazaang ṭhawng ngai a dir khomi kan si timi ruahnak a rak ngeimi ka si. A ṭuan ka ahcun uh, hlawhtlinnak nganpi a ngei. Hlawhtlinnak nganpi a ngei i uh, an fimcawnnak te hna mipi tlonlen mipi nuntu khuasaknak te hna tampi a sersiam. Ngandamnak zohkhenhnak lei te hna free bak an ram ah a umter khawh. Ṭhatnak ngan tampi a tuah nain a nawlngeihnak kha thlah a siang lo i kum 40 kum 40 reng lo Libya ram kha a hruai. Ram hruaitu a ṭuan ka ahcun ṭhatnak a tuah ko. Asinain a dong a sau deuhdeuh a sau deuhdeuh i a donghnak cu a rammi hna zawn ruat ti loin amah ca le a chungkhat ca, amah he ai naihniammi hna ca lawngah rian a ṭuan caah rammi kha an lung a fak, an thin a hung i mah te khan Gaddafi kha lamzawhnak an rak tuah hnawhnak a si. A donghnak ahcun Ralkap chungin cheukhat kha mipi lei ah an ṭan caah khan dawngcham ah Gaddafi kha khi lam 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 lamkam i tiluhor tiluhor chung i ai thuhnak ah an va tlaih le khate khan ahohmanh aho nih an kah ti zong an thei lo ma khakha an tlaih lio ah hin a nung rih a thi lo nain motor in an kalpi i cu an kalpi i An kalpinak ding hmun an va phak ah a thi cang. Meithal an kah. Aho nih dah meithal an kah ti an thei lo. Gaddafi. Hei chim duhmi cu ram kan daw, miphun kan daw kan ti ko buin a caan a rauh deuh ti tikah cun kan miphun dawtnak le ram kan dawt kan tinak kha nawlngaihnak kan duhnak, hakkauhnak hiti bantuk hna nih khan duhsah tein a thah lengmang i a caan a rauh tikah cun ram dawtu kan timi hna kha ram hrawktu ah an cang tawn. Le cucu ka bia van sau cu Nepal ram buainak kong he pehtlai in mah te kha van tanh ta duak ka duhmi si. Okay, atu ah hin atu lio ah hin thawngpang a lar ngaimi pakhat Cu New York Times hna nih khan a van ṭial i vawleicung media ngan tampi nih khan an van ṭialmi cu tuthla September September ni 23 le ni 24 ah hin thianglawr thianglawr a si lai timi thawngpang kha a si. Mah kha atu lio hi social media kip ah khan ceihphai le ṭial kha chimceih kha a tong ngaimi i thawngpang pakhat si i mah thawngpang a chimtu hi hodah si kan ti si ahcun Pastor Joshua Mahla Mahlakela ti a si. Anih hin South Africa ram i pastor pakhat a si. Le San TV timi nih khan interview an tuahnak ah in a chimmi kha a si i mah Pastor Joshua Joshua a chim ning ah khan cun Pathian sinin langhnak chimfiannak ka don i cucu tuthla September ni 23 ah hin thianglawr a um lai, thianglawr kha a tlung lai. Na zumh zong zumh lo zongah nai khi nai ready, nai menh zong menh lo zongah September ni 23 ni li ah khan thianglawr kha a tlung lai ti kha hi St. Twain TV he interview an tuahnak ah khan hi Pastor Joshua Malakela nih khan a chimmi kha si. Atu ma hi atu lio cu social media ah khan a lar ngai mi thawngpang pakhat a si ve. Le Bible ah cun ahohmanh nih a ni le caan an hngal lo, ka pa lawng nih a hngalh ti kha a ti caah a ni le caan tiang hna in chim khi a chimmi khi zei kan ti la Bible he cun a van i kalhnak zawn te kha a um. Le zei a si hmanh ah keimah ka hmuh ning ah cun kan zumh le zumh lo ka cu um rih seh law ka chimmi kha a dik zong a dik kho, a dik lo zong si kho. Zei bantuk thil a si hmanh ah khan zumtu cu nihin a si zongah thaizing a tlun ding si zongah kiptu a tlun ding si zongah khan zumtu cu timhcia tein a um peng ding kan si ti kha cu a fiangmi si. Ti cucaah cun khuaruahhar ding si lem lo. Vawlei cungah hin zei bantuk thawngpang zong va um seh, zei bantuk thawngpang chia, zei bantuk i prophecy an tuahmi, chimchungnak bia an tuahmi thil zei bantuk zong khi va um seh law, khi nakin a biapi deuhmi cu nangmah kha nai menh maw ti kha si ko. Nangmah kha timhcia tein na um maw, ralring tein na um maw ti kha a biapi mi cu si. Chun zong a si kho, zan zong a si kho, zing zong chun zanlei zong a si ko. Zeitik caan, zeitik ni a si hmanh ah khan hrelhmi na si sual lo ding kha a biapi mi si i kan thlarau caah timhcia kan si ding kha a biapi cemmi si ko ti kha keimah nih cun ka ruah. Cucaah tu hi mi tampi nih cun hi vaya interview an tuahmi an comment hi tlawmpal ka zoh tikah khan cheukhat nih cun December ni 23 le ni 24 ahcun ka fale sianginn ah ka thlah hna lai lo, ka kalter hna lai lo a timi a timi zong khan um. Cun cheukhat nih cun ani le thla cu a biapi lo timhcia tein kan um kha biapi mi si ko tiah a comment mi an um. Cheukhat nih cun Atu nangmah nan hmuh ning na zumh ning bantuk khan kanmah zong nih khi kan mang ah khan mu kan rak hmuh ve hei ti bantuk te hna tam deuh nih khan cun an zumh. Cun hika zong van chim ka duhmi cu pastor kalsual timi hi vawlei cung ah hin tampi an um i hi chung ah hin a tam bik hi Afri Afri African pastor pawl hi an si. An kalsual ding khi cu a tampi ka chim ti lem la lo i Cucaah cun hi Pastor Joshua hika Malakela nih a van chimmi zong hi khi biapi tuk ah ka chia lem lo ka ti ko ahcun mu ani le thla te hna kha biapi tuk ah ka chia lem lo. Zeitik i a si hmanh ah khan timhchiat in kan um kha biapi ti kha keimah nih cun ka chiahmi si. Cucaah cun na kawp na pawngkam ah zei bantuk thil a tlun i zei bantuk thawngpang na theih hmanh ah thinphang in um hlah, ṭihphang in um hlah. Nangmah le Pathian naa pehtlaihnak kha zeidah a si ti tu kha ṭha tein check law ready tein timhcia tein um ko timi te kha hi kong he pehtlai khan khi cu thazaang pek forhfial kan duhmi hna si ko. Okay, atu cu US thawngpang ah kan van kal ta lai i atu hi zu thawngpang zong cu chim ding tampi hmanh seh law kan video salai ca tampi kan van chim lem ti la. Tu ka Chicago kha ni zan ah khan ICE pawl kha an lut cang e. Khati i misual illegal phung ning la ummi zeimawzat zong kha an tlaih cang hna ti kha kan theih. Chicago mayor pa le hruaitu di lei hruaitu tam deuh nih an duh lo nain Chicago mipi nih cun thianhhlimhnak kha tuah hrimhrim ding ti kha an aupi ve i mah ca khan mipi duhnak zul in Trump nih khan a va tuahmi khi a si. Cun Illinois zong kha biatak tein ICE pawl kha an van lut cang. Cun California zong ICE kha luh ṭhannak nawl kha vai nih bet cunglei hna khi Judge pawl nih khan mu nawl nawl kha an van pek cang i atu zong kha an van tuah lai. Cu Illinois an tuah cang. Atu hi Arkansas Arkansas zong hi an tuah lai. National National Guard kha pawl kha an thlah lai. Mah cu Arkansas cu Trump a support bakmi state an si. Atu i Arkansas i an governor nu Sarah Sarah Huckabee Sanders Sarah Huckabee Sanders hi Trump a support bakmi a si i atu an governor nu i a pa a pa zong kha Trump support bakmi atu i Israel i US palai a simi pa kha mah kha atu i Arkansas i an governor nu i a pa a si. A fawinak kan chim si ahcun an pa fa in Trump a dirkamh bakmi an si Khrihfa ṭha zong an si i cuta cu Arkansas zong ah hin atu hi illegal in ummi phung ning lo ummi pawl le misual mi ṭhalo pawl kha biatak tein tlaihkhihnak thenhhlimhnak tuah ding ah khan National Guard kha Arkansas ah khan thlah ding kha a si. E kha kha te khan blue state a simi misual deuh an umnak khuapi kha thenh thluahmah in zuat rampi kha a si khawh chungin thenhhlimh le rep sersiam kha an i timhmi si i atu i Arkansas i governor nu nih a chimmi lebang ah khan cun President Trump nih hin President Trump nih suimilam 24 chungah a tuahmi le a ṭuanmi rian hi President hlun Biden nih kum li chung a tuah kho lo ti. Matluk cun matluk cun Trump nih hin rian a ṭuan e ti kha a chim i hei chim duhmi cu Trump hi ai zuam taktak ai zuam taktak. Le ka chim lengmang bantukin minung a si chambaunak cu a tampi ko nain Trump cu uar um ka ti ka cu vawlei hruaitu ahcun a tling bak tiah ka ruahmi si. A biachim, a holhrel, cun a cawlcangh ning, biakhiahnak a tuah ning hei ti bantuk pawl mu. Hruaitu pakhat simi nih cun bia hi a caan te ah dik tein biakhiahnak tuah khawh dingmi hi a biapi tuk i a ṭam khatnak ah chambaunak tampi a rak um. Asinain a ṭam hnihnak ah cun minung ai thimmi hrimhrim kha minung ai thimmi hrim kha an fit. Press secretary zong siseh, ramleng vuanci zong an siseh, cun FBI FBI director zong siseh, ai thimmi vialte khi an fit dih i atu ning a si ahcun Republican nih hin chan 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 khat chan hnih chung cu ram an hruai men lai tiah ka zumh. Tuak law kum li atu hi President Trump ai thawk ka lawng si i kum thum a tang rih cu mu tu kum chim lo kum thum a tang rih. Kum thum chung a dam cu ṭuan lai. Kum thum khin amah a va ṭuan ti lo hmanh ah Republican an peh lai ti hi za 90 a ka zumh. JD Vance, JD Vance nih khin a peh te lai. A ruang cu tu Trump nih a tuahmi hi mi tampi nih an doh di lei mi tampi nih an dohnak hin di a si ko nain Trump a tuahmi a rianṭuanmi hi khi a lung a tlinmi le a dirkamhmi an tam chin lengmang. An tam chin lengmang cang. Hei tuak atu ah hin di di hruaitu pawl a holh ngom lomi an tampi cang. Dai tein ummi mu Trump nih a tuahmi hi an ram caah zeitluk dah a ṭha ti ai fiangmi an tam chin lengmang cang. Cucaah cun next election a um tik zong ah Republican nih khin an tei lai ti hi za 90 ka zumh. JD Vance nih president a ṭuan lai, term khat a ṭuan lai. Trump hi a kum khua nih daih seh law silo ah term khat a rak ṭuan cangmi si hlah seh law term hnih a peh hrim lai ti kha a fiang. Asinain term hnihnak atu hi term hnihnak a voi hnihnak kha cu ai tim ti lo mu thong hnih 28 thimnak cu ai tim ti lo ti kha 28 thimnak khan JD Vance hi keimah nih cun za za ka zumhmi si i JD Vance nih kum li a ṭuan lai kum li kum term hnih a peh lai kum riat JD Vance nih hin anmah an ṭuan chungah hin Republican hi thazaang ṭhawng chin lengmang in sersiam kha an i zuam ve cu le Democratic pawl hi an thazaang a dar chin thluahmah lai atu ning si ah khan cun an thazaang a dar chin thluahmah lai i Trump le JD Vance chan caan chungah hin USA Republican influence an tuah khawh lai tiah ka zumh. Atu dirhmun ahcun 50-50 dirhmun kha a si a si a si tiah ti khawh a si i asinain JD Vance chan hrawnghrang a phak tikah khan cun 70-50 hrawnghrang asilo 60-40 hrawnghrang an si te men lai. Mah cucu keimah khi ka hmuh ning le ka zumh ning mu. Cucaah cun Trump hi a ram a dawtnak le a zawnruahnak ahcun za za ka uar bak, ka lung a tling bak pakhat. Cucun pakhat bak ahcun ka uar tuknak pakhat cu Khrihfa biaknak, Khrihfa biaknak a ṭanhmi le a cawisanmi hi. Nain zan zong ah khan a chim kha si Washington ma si Museum of Bible ah khan a chimmi bia kha public school cozah sianginn ah cozah sianginn ah hin thlacamnak kan thawk ṭhan lai. Thlacamnak kha biatak tein kalpi ṭhan lai ti a chimmi zong kha nan theih ko lai. Khrihfa biaknak a cawisan. US cu ngai kan ti si ahcun freedom of religious biaknak a zalonnak ram si. Aho paoh nih a duhmi biaknak kha zalong tein a biak khawh nain US rampi cu Khrihfa zumhnak hram ah rak dirhmi Khrihfa hna nih Khrihfa zumhnak cungah rak dirhmi ram a si caah khan biaknak vialte Muslim um hlah u, bia hlah u, Hindu bia hlah u, Buddhist bia hlah u ti bantuk kha ti awk a ṭha lo nain an rak dirnak a hram a simi Khrihfa biaknak president pakhat nih a cawisan le tha a pekmi kha cu a ti ding hrimhrim si tiah ka ruah. Cucaah cun nizan zong ah Trump nih a chimmi cu Bible hi zuat kan zuat rampi i kan hram a si. Bible an hram si cu president tampi nih mah bia kha mah hlan an rak chim ngam an rak chim ngam lomi bia a si. Asan Trump nih cun Bible hi kan hram si public school ah thlacamnak kan thok ṭhan lai ti bantuk Khrihfa zumhnak kan ṭhawnter lai ti bantuk kha tampi a chimmi nam hmuh lai. Le hei tuak u law hika zong ah hin US ram a dirnak kum 200 le kum 250 a tlinnak ni ah hin ram pumpi in zuat ram caah thlacam ding kha thlacamnak kha kan tuah lai tiah khan Trump nih khan a chim. Cucu Fox News nih khan a van ṭialmi a si. Hi bantuk bia te hna mah hlan president nih an chim lonak sau tuk cang. Ka hei tuak law one nation one nation under God Pathian ukhruainak tangah ram pakhat kan si. Hi bantuk bia te mah hlan i Khrihfa ram a simi president a simi mi tampi nih an rak chim ngam lomi bia kha. Anih cu Khrihfa zumhnak kha amah hi a piangthar maw piangthar lo ti kha ka care lo. Mi zei bantuk a si a pianthar pianthar lo hmanh ah Khrihfa Khrihfa pakhat dirhmun in president pakhat nih Khrihfa zumhnak a ṭanhmi le a cawisanmi le tha a pekmi cu lungtlin lo awk a ṭha lo, uar lo awk a ṭha lo ti hi kei ka dirhmun cu a si peng. US ram a dir kum kum zahnih le kum 50 tlinnak cu a ra laimi kum 2000 le kum 26 July nili ah a si lai. Le atu te hin biatak tein kum 200 le kum 50 tlinnak kha lawmh dingah timhtuahnak an ngei i President Trump tangah cun Khrihfa biaknak he ai tlak in lawmh a si lai ti kha fiang tein a langmi si. A fawinak cun vei salai cu hika han bicentennial kha 1970 le kum ruk ah khan rak tuah a si cang i atu hi kum 200 le kum 50 si lai caah khan semi quincentennial a si lai ti kha an chim. Cun mah hnu kum 100 a rauh hnu ah khan cun tricentennial kha a cang lai tinak si cu. US ram cu ram hi kum 200 le kum 50 te lawng a si rih cu mu ram ngakchia te India te hna, Spain te hna, Italy te hna, England te hna vawleicung ah ram upa an si nain hi kum 200 le kum 50 te lawng upa mi ram hi vawleicung ah super power ram ṭhawng ram ngan a si khawhnak he an hram kha Khrihfa zumhnak Baibal ah a rak dir caah khan fawh si cu. Atu ah hruaitu tampi Pathian a ṭihzah lomi um hmanh hna sehlaw Khrihfa zumhnak te ah Baibal te ah hrambunh in a rak dirmi ram a sinak kha Pathian nih hin a philh lo. 1900 le sorry 1776 July ni 2 ah khan independent declare thanh dingin Lolazi Chengya mu zalennak an zalennak ram zalen kan si cang timi thanhnak ding ah khan 1776 July ni 2 ah khan five Committee of Five timi minung panga committee a ummi mah nih khan Lolaji Chengya Satain timi Declaration on Independence timi kha an rak ṭialmi kha July ni 2 1776 ah an rak fehter. An rak fehter i cu hnu a rauh ni hnih ni hnih a rauh hnu July ni 4 1776 ah khan United States of America timi cu a zalenmi ram mah tein a dirmi ram kan si cang ti kha an rak that. Mah cucu US ram a chuah ni a dirmi rak timi kha a si. Cucu Committee of Five timi Lualaji Cengya Satan a rak ṭialtu hna he minung panga an si. Mah cucu US tuanbia a philh awk a ṭha lomi mu. Cucu John Adams si cun Roger Sherman, Robert Livingston le Thomas Jefferson cun Benjamin Franklin mah pawl kha an si. US tuanbia ah hram a rak domhtu hna 1776 July ni 2 ah hi Committee of Five nih an rak tuahmi Lolaji Cingya Satain kha an rak fehter i Philadelphia ah an rak fehter i mah cucu thong July ni 4 ah khan an rak thanhmi ka si. Le mah cucu kum 250 a tlinnak cu a ra laimi 2026 July ni 4 ah khan a si lai i mah ahcun Trump nih cun kan ram pumpi thlacamnak kan kan tuah lai, thlacamnak kan lawmh lai, kan ram caah thla kan cam lai. US ram cu Pathian hruainak tangah, Pathian uknak tangah a dirmi ram kan si. No? One nation under God. Mah ka Trump nih a chim pengmi si. Mah ca cun Trump cu uar um bak. Amah chungah hin US ram hi tampi ai thleng lai, ai remh lai. Cun a thlen khawh lomi, a remh khawh lomi zong um phung si. Minung a si caah khan za a za a remh lo kho men. Asinain mah hlan a rak ṭuanmi hna nak cun tampi a thleng lai. Thiamsang hna nih cun US ram tuanbia a theimi le a thiammi hna nih cun Abraham Lincoln hnu ah Abraham Lincoln hnu ah President Trump hi US President lakah rian a ṭuan kho bikmi le US ram a sersiam kho bikmi president a si ti hi an chim. Te mah te cu a donghnak khan van tak cu okay ka video sa lai ca khan mah a vial cu seh law mah hrawnghrang te kha tutan i kan van i. i hrawmh khawhmi cu siseh video dang ah na tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah ka lawmh.